الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه يحشرون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال Muhterem Müslümanlar, insan doğğanından ölümine qadar sevgige, şefqatqa ve dostluqqa ihtiyacı bardır. Ayat boyunca maneviy boşluqlarına ve ruhiy sarsıntılarına melem, balzam olacaq bir dost arar, qıdırır. İnsannı dünyada ve ahirette bahtqa qavuştıracaq olğan yekâne çare Rabbimizniñ merhametidir. Allahu Teala yaratqanı insanğa şah damarından daha yaqındır. Dua etkende duasına qarşılıq bere. Onı aqıl, göñül, şuur ve vicdan ile donatqan, zorluqlar içinde yalıñız bıraqmağandır. Çaresiz qalğanını tüşüngen insanğa Sevgili Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem örnekliginde çıqış qapılarını bağışlağandır. Qıymetli müminler! Ayatnıñ er deviri kendine has nimetleri ve zorluqlar ile beraber yaşanır. Balalıq, yaşlıq, üyken ve qartlıq yılları bazıda güzel hatıralarnen, bazıda sıqıntı ve qasevetler içinde keçer. Ayatta qarşılaşqanımız imtianlarğa nisbeten sabırlı olmaq ve çıqış tapmaq, evvelâ qaviy iman, qaviy iman ile tolu bir yürekke saip olmaqnen mümkündir. Mümin qalbini iman ile besler, toydurır. Maneviyatnı küçlü tutar, energiyasını ibadetten alır. Göñül dohturı olğan sevgili Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yürekte olğan maneviyatnıñ emiyetini şöyle añlatqan, Diqqat etiñiz, vucutta öyle bir et parçası bar ki, o sağlam olsa, bütün vucut sağlam olur. O bozulsa, bütün vucut bozulır. Diqqat etiñiz, o yürektir, dep buyurdı Peyğamber Efendimiz. Qıymetli musulmanlar! Allahnıñ sıñırsız rahmeti ve qorçalaması astında olğanına ve eñ er an kendisiniñ körip eşitkenine inanğan insan, yalıñız ve kimsesiz qalmaq qorqusı ile yaşamaz. Ayatnı keregi kibi yaşamaq, zorluqlarnı keçmek, eyiliklerni çoqlaştırmaq meselesinde imandan ve maneviyattan küç alır. Maneviy dünyasını sağlıqlı yollarnen beslegence, kerginlik ve çatışmadan uzaqlaşır. Raatlıq ve saadetke erişir. Ümüti artar. Zira yüce dinimizniñ bizge ögretkenine köre, insannıñ maddiy ihtiyacları qadar. maneviy ihtiyacları da vardır. Maneviyat ayatnıñ tabiiy bir parçasıdır. Bizim maddiyatımıznı ayaqta tutqan maneviyatımızdır. Maddiy cesetlerimizni ayaqta tutqan bizim ruhumızdır. Eger ruh bedenden çıqar ise, o maddiy şey topraqta çürüp ketmektedir. Aziz musulmanlar, künümizde körüşmek ve qonuşmaq imkânları çoqlaşsa da, Afsus ki, insan yalñızlaşqan bir vaziyetke tüşti. Qoranta bağları zayıflağan, aqrabalıq munasebetleri canlılığını ğayıp etken, israf ve kösteriş ruhiy ve bedeniy ceetten insanlıqnı aşağı derecege tüşürgendir. İşte böyle bir zamanda er yaştan insan içün maneviy destek ve reberlik vazgeçilmez bir ihtiyactır, bir acettir. Maneviy destek Quran-ı Kerim, maneviy rehberimiz, sevgili Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem müminler, Cenab-ı Allah Enfal suresiniñ yigirmi dördünci ayetinde şöyle buyura, Ey, iman etkenler! Ayat berecek şeylerge sizni çağırğanı vaqıt, Allah ve Resulüniñ davetine göñülden tabi oluñız ve biliñiz ki, şübesiz Allah kişi ile qalbiniñ arasına kirer. Kene biliñiz ki, Onıñ ögünde toplanacaqsıñız. İslâm ile cemiyeti aydınlatmaq vazifesini künümizde hayır yolda hızmet etken din ocalarımıznıñ, din erbaplarınıñ omuzlarına tüşken. Olar doğru diniy bilgi ve adetlerimizniñ keregi olaraq gece-kündüz cemiyetke hızmet etmekteler. Camiler ve Quran dersleri milletimizge maneviy mesleatçılıq ve reberlik yapa. Dinimiz ve urf-adetlerimiz milletimizniñ maneviy tayançıdır. Aziz müminler! İmtian dünyasında olğan insan içün ayatnı manalı qılacaq tek qurtulış, özüne qaytuvı, aslına qaytuvı, aqiqatnı qıdıruvı ve maneviyatnı canlı tutmasıdır. Yani, Ruhumıznı devamlı aşatmamız kerektir. Her kün aş aşağanımız kibik, su içkenimiz kibik, iç dünyamıznı da aynı şekilde aşatıp içirmek kerekmiz. Unutmayıq ki, boldurğan göñüller, bunalğan göñüller iman ve sevginen tazelenir. Kederler Allahqa yönelmek ile dağılır. Zorluqlar paylaşqan sayın yengilleşir. Hutbeni Cenab-ı Allahnıñ sevgili Peyğamberimizge ve onıñ şahsında bütün insanlıqqa seadet olaraq bağışlağanı İnşirah suresiniñ tercimesinen bitirmege isteyim. İnşirah suresiniñ bir ile sekiz ayetlerinde Allahu Teala şöyle ayta, Ey, Muhammed! Seniñ köksüni açıp kenişletmedikmi? Belini büklegen yüküni üstünden almadıqmı? Seniñ şanını yüceltmedikmi? Elbette, zorluqnıñ yanında nice qolaylıqlar bardır. Kerçekten zorluqlarnen beraber nice qolaylıqlar bardır. Öyle ise, bir işini bitirgende, aman başqa işke başla ve yalıñız Rabbiñe yönel. Allahu Teala Cümlemizge hayırlı işlerde iştirak etmege qısmet etsin ve şu hayırlı işlerniñ birisini bitirgeninen başqa bir hayırlı işke yönelgen qullarından eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dine indallahil-İslâm. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn Essalâtu vesselâmu alâ Resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme vardı anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali, zevi's-sıdkı vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât birahmetike. İbâdallah! İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Sadakallâhu'l-azîm. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz Allah, Adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun, inşallah.